Minun nimi on Allar Veilmo ja tänään tuleb meil juttu funktsioonidest ja nende graafikutest ning me alustame siis kõigepealt koordnaat osa koordnaat elestikuga. Kuidas tekib koordnaat elestik? Selleks võetakse kaks ristuvat arvtelge ning lepitakse kokku ühikupikkuses. Ühikupikkus on siis kaugus 0 üheni. Kõik järgnevad kaugused on täpselt sama pikad, nii et me vahepeal siis ühe telje peal enam siis kaugust ei muuda, kuid kaugus 0 üheni x teljel ja y teljel võib olla hoopis erinev, nii et see on kõik kokkuleppe küsimus ja sõltub ülesandest. Kaks arvtelge siis jagavad tasandi neljaks veerandiks, neljaks osaks. Ja nende järjekord on siis täpselt selline, nagu te hetkel joonisel näete. Esimene veerand, teine veerand, kolmas veerand ja neljas veerand. X-telge nimetatakse tihti ka abtsiss-teljeks ja Y-telge ordinaat-teljeks. Nii et kui selliseid nimetusi kusagil näete ülesande tekstis, siis teate, et on tegemist ikkagi X- ja Y-teljega, aga lihtsalt natuke peenemad nimed. Esimeses veerandis võtame ühe punkti ja näete, selle punkti koordinaadid on 2 ja 4. Esimene koordinaat, mis kirja pannakse, on siis x koordinaat ja teine on y ning vahele kirjutatakse semikoolon ja see on sellepärast, et mitte segi ajada siis komaga, nii et 2,4 me koordinaat ei kirjuta. Ehkki mõned arvutiprogrammid seda täpselt nii just teevad. Teisest veerandist võtame punkti t, x koordinaat on siis miinus 3, y on 3 ja vaatame, mis juhtub nüüd, kui me muudame ära koordinaatide järjekorra. Punkt r, tema x koordinaat ehk siis peenema nimega abtsiss on 3 ja ordinaat ehk siis y-koordinaat on miinus 3. Te näete, et punktid t ja r on peegel pildis koordinaati alguspunkti ehk nullpunkti suhtes. Võtame nüüd mõned punktid, mis paiknevad koordinaat telgede peal. See tavaliselt on asi, mis mõnele tekitab raskusi, et kuidas märkida punkti, kui mõni koordinaatidest on null. No ja õudus, kui veel mõlemad koordinaadid on nullid, siis on päris hädakäes. Ja alustame selle punktiga. Näete, m, x koordinaat on null, järelikult me ei ole x telje siis sihis kuhugi liikunud ja y koordinaat oli 3. 4 ja 0. Liigume mööda x telge 0 punktist 4 ühikut paremale, mööda y telge ei liigu. Ja punkt n meil käes. 0 ja 0 on loomulikult siis koordinaat alguspunkt ise. Tavaliselt tähistatakse küll seda tähega suur O, aga loomulikult võib panna sinna siis mis tahes tähe. Ja võtame siis näete ühe punkti U, mille koordinaadid on siis miinus 2 ja 0. Ja võtame punkti A. Näete, koordinaadid on 0 ja miinus 4, nii et näete, see punkt satub siis y-telje peale. Nii et punkti märkimine koordinaateljestik on väga oluline. Ja nüüd läheme siis esimese funktsiooni juurde, nimelt hakkame rääkima siis võrdelisest sõltuvusest. Tegemist on siis sellise sõltuvusega, kus ühe suuruse suurenedes mingi arvkorda, teine siis suureneb täpselt sama arvkorda. Oletame näiteks, et kilo kompveke maksab 3 eurot, siis kui hind tõuseb 4 korda, siis rahasumma, mille me välja käime, suureneb ka 4 korda.
Ja võrdsellise sõltuvuse valem on siis üldjuhul y on a korda x, kus a ei ole 0. Ja vaatame siis kahte sõltuvust, y on x ja y on miinus x. Kui y ja x on võrdsed, siis see tähendab seda, et selle sõltuvuse graafikul loomulikult punktid näete paiknevad siis nii, nagu siin praegu joonisele märgitakse. Kui punkti x ja y koordinaadid on võrdsed loomulikult, siis näete, need punktid tulevad, nagu te ise aru saate, ühe sirge peale. Ja isegi kui need, võtame mõne punkti, mille koordinaat ei ole täisarvuline, siis täpselt y koordinaat läbi ikkagi samasugune. Nii et need punktid täidavad terve sirge ja selle sirge kohta öeldakse tihti peale ka seda, et see sirge y on x poolitab esimese ja kolmanda koordinaatveerandi. Y on miinus x. See tähendab nüüd seda, et punktide x ja y koordinaadid on vastupidiste märkidega. Kui me võtame, et x on 1, siis y peab olema miinus 1. X on 2, y on miinus 2. X on 3, y on loomulikult siis miinus 3. Ja loomulikult me niimoodi võime jätkata täpselt seni kaua, kuni issanda päike looja läheb, aga ega me nii pikalt seda juttu siin sel teemal ei pea rääkima. Teeme mõned punktid veel ja te näete väga hästi, et jällegi need punktid paiknevad kõik ühel sirgel ja tasub meil nüüd see sirge vaid ära joonest, aga siis te saate aru, kui tuleb varasemast siis meelde, et see sirge poolitab teise ja neljanda koordinaatveerandi. Nii et näete, saame siis sellise sirge, mis läheb nullpunktist läbi, ehk siis koordinaat alguspunktist läheb läbi ja poolitab teise ja neljanda veerandi. Ja viisakate inimestele me kirjutame loomulikult sirgele juurde tema nime y on miinus x. Võtame nüüd vaatluse alla siis sellise võrdelise sõltuvuse, kus on siis valemiks y on 2x. Ja tavaliselt tehakse siis niivisi, et tehakse väike tabel. X-ile me anname ette täiesti suvalised väärtused, aga need väärtused me võtame sellised, et neid punkte oleks hea märkida teljestikku. Ja kuna meil on arvutamisega jätkuvalt rasku, siis võtame hästi väikesed arvud, nii et näiteks võtame x on 0, siis me oskame y arvutada ja kahega korrutamise puhul me ka hätta ei jää, näete, me saime kaks punkti, 0 ja 0, 2 ja 4. 0 ja 0 on meil juba olemas, x on 2, y on 4. Nüüd me võime loomulikult võtta veel niimoodi appi veel mõne punkti, kui x on 3, 3 korda 2 on 6, ja et näete, meil on juba nüüd kolm punkti olemas ja läbi nende kolme punkti joonestame siis nüüd sirge. Kolme punkti puhul on loomulikult see lugu, vaadake, et kui te panete selle sirge läbi kahe punkti, siis see kolmas punkt peab selle sirge peale sattuma ja kui ei sattu, siis on järelikult kusagil mingi arvutusviga. Nii et kes natukene kahtleb oma arvutustes või arvutamise oskuses, siis võtke kahe punkti asemel kolm. Aga tegelikult sirge joonestamiseks piisab kahest punktist, nii et rohkem ei ole vaja. Ja ka eksami töös ärge üle pingutage, selle eest lisapunkte ei saa, kui te võtate ja teete tabeli, kus on teil x võetud siis x-i väärtusi 8 tükki. Ja vaatame, kuidas näeb välja y on miinus 0,5 x-i graafik. Võtame jälle siin, anname ette siis x-ile meelevaldselt kaks väärtust. Need te valite ise. Miinus 0,5 korda 0 on 0. 6 korda 0,5 on 3 ja miinusmärki vette. 0 punkt on meil olemas. 6 ja miinus 3. Nüüd vaadake, et ei pane seda punkti valesti. X on 6, y miinus 3. Ja läbi nende kahe punkti me joonestame sirge, nii et see kord me ei võtnud appi kolmandat punkti,
loodame, et meie arvutus on õige. Ja saimegi paika sirge, mille nimi on siis ylekon miinus 0,5. Kõikide võrdelise sõltuvuse graafikud või kõikide siis võrdeliste sõltuvuste graafikud läbivad nullpunkti, näete, see on ühine punkt kõigile. Kui x ees on positiivne arv, näete 2 või 1, siis on tegemist meil tõusva sirgega ja kui x ees olev arv on negatiivne, sel juhul nende sirgete kohta öeldakse, et need sirged on langevad. Nii et see tasub meelde jätta, sest seda läheb meil vaja juba ka järgmise alateema juures. Nii et kui x ees olev arv on positiivne, siis on tõusev sirge ning punkt, mida see graafik läbib, on siis kindlasti 0 ja 0. Ja kui a on negatiivne, siis saame langeva sirge ja see sirge läbib ikkagi seda sama punkti P, mille koordinaadid on siis 0 ja 0. Võtame nüüd vaatlusele lineaarfunktsiooni ja loodetavasti olete te peale eelmist üsna keerulist juttu ikka täie tervise ja mõistuse juures, nii et suudate jälgida. Lineaarfunktsiooni graafikuks on sirge, täpselt samamoodi siis nagu on seda võrdelise sõltuvuse graafik, nii et sirge joonestamiseks on meil tarvis teada siis kahte punkti. Ja võtame siis vaatlus alla mõned lineaarfunktsioonid. Kõigepealt siis olgu y on 2x minus 1. Selleks, et seda sirget joonestada, teeme jällegi niivisi, et leiame siis kaks punkti. Aga nagu võrdelise sõltuvuse korral nägite, et need punkte tegelikult võib ka olga rohkem võtta, et kahe kaks punkti on siis minimaalne, aga võib võtta ka näiteks kolm punkti, kus üks punkt on siis nagu kontrollimiseks mõeldud. Ja rohkem igatahes küll tarvis ei ole, et siis läheb juba liiale. Ja teeme arvutuse. 2 korda 0 lahutada 1. Annab tulemuseks miinus 1 loomulikult. Edasi 4 lahutame 1, saame 3. Ja 6 lahutame 1, saame tulemuseks 5. Nii et me seda tabelit sinne tabeli raame just eriti hoolsalt praegu joonestama ei hakka. Loodetavasti aru saadame, et kuidas need siis need arvud siin paiknevad. X on 0, y on miinus 1. X on 2, y on 3. Ja x on 3, y on 5. Kolm punkti on paigas. Ja läbi nende kolme punkti peame me joonestama sirge. Meie joonestusvahendid siin on hetkel natuke nirud, nii et meile sirget ei tule päris sellised, nagu ma siin ise tahaksin. Tegelikult oleks väga viisakas, kui sirge oleks selline, et ta on siis terve koordinaat telestiku ulatuses, mitte ei lõppe kusagil seal poole peal ära, aga on nii nagu on. Ja selle sirge juurde me kirjutame tema nime, y on siis 2x minus 1 ja näete siin pliiatsiga osutatakse ka, et midagi on justkui puudu. On ja jääbki puudu. Ja võtame teise sirge, y on siis miinus x ja liita 2. Teeme jällegi väärtuste tabeli. Ja nagu öeldud, x-i väärtused võetakse meelevaldselt, täiesti ükskõik, mis arvute võtate, aga võtke nii, et esiteks need punkte, mis saate, oleks võimalik ikka see teljestikku märkida, et need ei oleks väljaspool teljestikku. X on 0, y tuleb siis 2, x on 2, miinus 2 liita 2 on 0 ja nelja korral saame väärtuseks miinus 2.
Nii et kolm punkti on meil olemas. See kahe või kolme punktiga sirge joonestamine on nii öelda kõige lolli kindlam meetod, see annab alati tulemuse. Ehkki on olemas ka teisi meetodeid ja võibolla on õpetaja koolist rääkinud sellest, et sirget võib joonestada tõusu ja allkoordinaadi kaudu, aga meie oma videotundides seda võimalust ei vaata. Kui jõuate ükskord 10. Klassi, kui jõuate, siis omulikult sellest asjast räägitakse hulga täpsemalt ja pikemalt. Ja nüüd vaadake, esimene sirge on meil tõusev sirge, näete, x ees on arv 2 ja siin on x ees arv miinus 1, nii et tuleb siis y on miinus 1 liita 2 ja see sirge on langev sirge. Võtame nüüd ühe veidi vastikuma juhtumi, kus x-i kordajaks on harilik murd. Ja mitte lihtsalt harilik murd, aga selline harilik murd, mis teeb meil arvutamise kohati päris tülikaks. Loomulikult võime x asemele võtta nulli, siis meil probleeme ei teki ja y-i väärtus on sel juhul miinus 3. Nüüd x-i valikul tasub lähtuda sellest, et me ei saaksime taandada. Kui te võtate x asemel arvu 2, vaadake, siis ei tule mitte midagi head. Võtame arvu 3. Kolmed taanduvad, alles jääb 2 lahutada 3, ehk miinus 1. Ja võtame x asemel nüüd näiteks arvu, no, mis te pakute, mis võiks võtta. Kahest oli juba juttu, et seda nagu ei maksa sinna võtta. Aga arv 6 sobib väga hästi. 6 korda 2. 12, 12 jagame 3-ga 4 ja 4-st lahutame 3 ära, tuleb tulemuseks 1. Nii et näete jällegi 3 punkti meil olemas. X on 0, y miinus 3. X on 3, y miinus 1 ja siis x on 6 ja y on plus 1, ehk lihtsalt 1. Läbi nende punktide joonestame sirge. Ja kirjutame jällegi selle sirge juurde ka tema nime. Y on 2 kolmandiku x-i lahutada 3. Nii et vaadake siis need vaba liikmed, mis siin lineaarfunktsioonis on, näitavad ära alati siis selle koha, kus sirge läheb y-teljest läbi, et need see on siis joonise pealt näha. Ja võtame ühe näite veel siis sellise, kus x-i korda on 10 murd. X-i väärtus võtame nulli, sest et y on siis 2 ja see meile täiesti sobib. Aga on küsimus selles, et mis võtta teiseks x-i väärtuseks. Mis pärast 5? Selle pärast, et 5 korda 1,2 on 6, me saame täisarvu. Tuleb miinus 6 liita 2 ja tulemuseks saame miinus 4. Võime võtta veel mõne punkti, loomulikult keegi keela, me võiksime võtta ka miinus 5, aga siis sel juhul tekib meil see küsimus, et kas punkt mahub enam siia teljestiku ära või läheb ta meil kohe siit teljestikust välja. Miinus 5 korral, arvutage nüüd peast ära kiiresti, tuleb siis 6, 6 plus 2 on 8, läheb teljestikust välja, seda ei võtta. Ja joonestame ära sirge, y on miinus 1,2x plus 2. Ja rohkeme sirged siia teljestikuga ei tees, vaadake, meie teljestik on juba sirgetes üsna pungil.
ja kui siin veel teha, siis läheb pilt väga kirjuks.